Mae datblygu sgiliau dwyieithog myfyrwyr ni yn bwysig iawn. Mae'n rhan o'r canllun strategol y coleg. Rhan bwysig ofnadw. Ni wedi gweithio ysblynyddau mawr ar hyn. A ar y foment hyn, dros y 2 flynedd ddiwetha, ni'n mynd nawr i'r cam nesaf i mynd o dwmond datblygu sgiliau dwyieithog i addysg yng Nghymraeg yn unig. Fi wedi dechrau yn amaeth a nawr yn symud ymlaen yn bellach hefyd. A hwnna'n peth pwysig iawn fi'n credu yn bersonol. Os mae myfyrwyr wedi bod mewn addysg gyfrwng Cymraeg, mewn i swydd yn byd gwaith yn defnyddio'r Cymraeg, mae fe'n i ni fel y coleg fi'n credu'n unan yn eisteddodi'r cyrsiau rhwng y ddoi yna drwy'r gyfrwng Cymraeg, yn o lia fi'n credu ni yn ddwyieithog.